السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد البالنبني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه: Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajlis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: tetapi engkau hadir pada perhimpunan orang yang mengajar ilmu yang memberi manfaat, kata beliau, akan akhirat, yaitu ilmu yang menambah pada takutmu kepada Allah Ta'ala. Jadi apabila ada di dalam masjid, kata beliau, perhimpunan orang yang duduk, tetapi duduk itu orangnya hanya berhikayat-hikayat, maksudnya bercerita-cerita tentang sesuatu yang tidak berfaedah. Nah, jangan engkau ikut duduk di situ atau hadir di situ. Nah, tetapi di sini apabila ada perhimpunan orang yang mengajar ilmu yang memberikan manfaat akan urusan akhiratmu, ketika itu menambah takut hatimu kepada Allah, artinya menambah ketakwaan kita, nah maka silahkan duduk di situ. Dan mengurangkan daripada gemarmu kepada dunia.
mengurangi hati suka terhadap dunia atau mencintai dunia. Ya paling kada yang tidak disebut dengan gemar kepada dunia itu adalah yaitu seseorang yang menggunakan dunia itu untuk bekal akhiratnya. Nah, maka apabila seseorang dapat mengerjakan hal itu, maka orang itu disebut tidak menggemari dunia atau mencintai dunia. Disebut pula itu zuhud tingkat pertama, yaitu menggunakan dunia untuk bekal akhirat. Jadi dunianya ada pangkat, atau apa ngarannya jabatan, itulah. Kemudian lagi harta dan lain-lainnya yang disebut dengan dunia. Nah, lalu itu digunakan untuk kepentingan akhirat. Maka itu disebut zuhud tingkatan pertama, zuhud kebanyakan orang. Kalau zuhud tingkatan kedua lebih tinggi lagi, yaitu tidak menyukai dunia, artinya meletakkan dunia di luar hatinya. Nah, lalu dia hanya mencintai Allah. Lalu dunia itu ada atau tiada, tidak mengurangi cintanya kepada Allah, hatinya. Nah, lalu adanya dunia itu tidak terlalu menggembirakan inya. Nah, kemudian ketiadaannya pun kada menyakitakan hatinya juga. Jadi adakah kadadakah kada jadi masalah aja bagi inya. Ada kada menggembirakan benar, kadada pun kada sakit hati juga inya. Kalau tingkatan yang terakhir, yang ketiga, zuhud yang ketiga itu adalah menghinakan dunia seperti ia mendapati bangkai. Kita telah terdapat bangkai, pasti kita napa paling kada memecek hidung telah banyak memecek hidung ja kita. Lalu berjauh jatuh, lalu berjauh ja bau ulat dah bangkainya bau. Nah, itu telah keadaan hati para aulia-aulia Allah nang zuhud. Ia melihat pangkat, melihat jabatan, atau nang dilihatnya ia seperti melihat bangkai. Kada mau benarnya telah berjauhnya. Jadi hanya binatang buas saja, ujar ulama yang zuhud ini, yang memperebutkan bangkai. Dianggap binatang buas nang perebutakan bangkai itulah, nang bakalahi itulah. Coba kita lihat di TV itulah, singa macam-macam itulah, hena macam-macam bakalahi, napa memperebutakan bangkai. Ada bangkai mati, kelahinya. Itu anggapannya seperti bangkai. Nah, lalu keyakinan hatinya ini kuat kepada Allah seperti itu. Nah, lalu kena dibari Allah Ta'ala karamah, sesuatu nang ganjil. Dibari Allah Ta'ala karamat kena. Iya nang to diantaranya apa ngarannya pasir dikacaknya jadi emas telah. Nah, telah apa-apa nang dikehendakinya terjadi. Diayuakan oleh Allah, karena memang hatinya sudah bulat hanya mencintai Allah. Nang lain dianggapnya kada memberi faedah. Maksudnya nang lain, nang sesuatu nang kada berkaitan dengan Allah. Nah, ilmu-ilmu seperti itu yang dipelajari. Maka tiap-tiap ilmu yang tidak menyeru ia akan dikau daripada dunia ialah
Maka tiap-tiap ilmu yang tiada menyaru ia akan dikau daripada dunia kepada akhirat, maka jahil akan dia itu terlebih baik. Kada apa aja, kada tahu aja sidin. Misalnya ada satu cabang ilmu, nang cabang ilmu itu kada memberi faedah gasan urusan akhirat kita. Nah, lalu mengaji ilmu nang kaya itu biar aja, kada apa aja sidin, kada umpat, kada tahu gin, kada apa ay. Jangan kayak kita misalnya telah apa ngarannya hendak umpat misalnya apa bagawi membaiki HP kada jua misalnya telah ada juga gawian yang di situ sekalinya belajar kita cara memperbaiki HP sekolah kita behemat padahal kada hendak bahanu juga, kada hendak pacangan bagawi di situ juga. Bah mau uyuh aja malah juga mau uyuh aja baik napa HP kita bila rusak julung ke ponsel nah baik yakat julungi duitnya ya kalau lah. Nah daripada kita uyuh apa ngarannya belajar itu pacangan kada tergunakan juga. Nah beda misalnya mun kita pacangan hendak berusaha itulah hendak berusaha loh kita belajar ini pacangan apa ngarannya pacangan kena maulah apa ngarannya maulah toko misalnya kena ada situ perbaikan apa ke laptop kan apa atau macam-macam dah. Nah lalu dipelajari pelajaran itu. Nah kena hasilnya itu gasan menunjang hidup telah. Nah manfaat ngarannya. Dan terlebih banyak faedahnya atasmu daripada mengetahui akan dia. Maka engkau minta peliharakan dengan Allah daripada ilmu yang tiada memberi manfaat. Jadi minta lawan Tuhan, kenapa pintaan kita ini agar Allah memelihara akan kita daripada ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat. Syahdan, seyogyanya membanyakkan berdoa pada hari Jumat itu pada beberapa waktu. Jadi ada beberapa waktu nang diistimewakan, nang disuruh benar kita berdoa pada hari Jumat. Nah, apa itu? Pada waktu terbitnya matahari. Ketika matahari naik, setelah isyraqnya. Ketika naik matahari terbitnya timbul, nah di situ kita disuruh berdoa hari Jumat. Karena besar apa ngarannya harapan kita, disitulah Allah meletakkan, Allah membuka pintu-pintu langitnya. Dan pada waktu gelincir matahari parak maghrib itulah, makanya disuruh di beberapa tempat itulah, beberapa waktu ini disuruh, diantaranya apabila gelincir matahari itu kita disuruh membaca surah apa? Wasyamsi wadhuhaha, kemudian wallaili idza yaghsha, kemudian lagi wadduha. Alhaakumut takatsur. Ada 4 surahnya. Disuruh kita membaca waktu itu telah. Ada juga yang memaknai waktu gelincir matahari ini sesudah waktu zuhur. Artinya bilanya orang azan apa ngarannya? Azan pertama sembahyang Jumat. Nah, disuruh banyak berdoa di situ. Ada namanya takan kayak itu. Ada nang memang parak maghrib. Nah, itu. Dan pada waktu masuk matahari. Masuk matahari ini sesudah maghrib.
Dan waktu iqamat. Mungkin maksudnya di sini antara azan dan iqamat lah. Antara azan dan iqamat nang lain pada hari Jumat gin mustajab. Karena itu ada hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak akan ditolak doa di antara azan dan qomat. Nah, lalu di antara para ulama, masyhur para ulama banyak ibadah doa di antara azan dan qomat. Berdasarkan hadis di atas. Hadis yang tadi yang tidak tertolak doa antara azan dan qomat. Lalu ulama banyak mengisi doa di antara azan dan qomat tuh macam-macam doa. Sakahandak silahkan berdoa gasan kuitan, berdoa gasan apa macam-macam, minta ampun di situ boleh. Ya nang apa ada istighfar di situ lah. Walaupun ada sebagian ada ulama nang menyatakan bahwa ada yang menyatakan bid'ah lah, nah pengarannya istighfar antara azan dan qomat. Tetapi pendapat ini ditangkis oleh kebanyakan ulama yang lain. Karena hadisnya ada doa tidak akan ditolak di antara azan dan qomat. Termasuk doa itu permintaan itu yaitu permintaan ampun. Adapun kalimat istighfarnya terserah kita aja. Astaghfirullah rabbal baraya katalah. Ulun ini kada pernah lagi mendengar bahari lagi halus tuh lah waktu di Martapura. Nah itu nang astaghfirullah rabbal baraya itu kepanjang sedikit istighfarnya. Tuh orang-orang tua bahari nang tuha nang bacaan itu wanina pengarannya ini ganal ulat gulu apa tuh nyaring itulah. Namun sebaris itu pinang alim-alim tuh nah. Nyaring sidin baca. Tuha dahulu lagi ulun halus tuh lah. Melihat keadaan orang-orang tua dahulu tuh. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidna terus ilman nafi sampai nang apa nang ilahi lastulil firdaus siahala nanti 3 kali itulah. Wah ini jarang kan akan tulam ulun mendengar di Martapura tuh kan bilang hampir kada ada lagi dilanggar-langgar. Wah ini nang apa ngarannya nang astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim itu aja. Nah jadi ada doa di antara azan dan qomatnya. Dan pada waktu khatib naik mimbar. Jadi ketika khatib itu naik mimbar, di situ ujar ulama besar pangarannya bahwa doa itu akan diterima oleh Allah. Ini berdoa waktu itu macam-macam doa kita itulah. Dan pada ketika berdiri manusia kepada sembahyang. Sawu supu pakum jarano janaba ujar imam nila. Nah sambil meratakan sab. Nah kitanya minta lonso Allah di situ berdoa. Barang aja napa nang dipinta. Ya Allah angkat penyakit ulun ya Allah misalnya ada penyakit lah. Ya Allah ya Tuhanku misalnya berikan kesolehan anak bini ulun dan orang-orang apa nang akan menjadi keturunan ulun misal macam-macam doa nang baik-baik silahkan jadi situ tuh. Karena segala waktu yang demikian itu sangat jasidin diharap akan mustajab, sangat diharap diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala pada waktu-waktu yang telah disebutkan tadi. Adab yang ke-20.
hendaklah engkau sungguh-sungguh memberi sedekah pada hari Jumat itu dengan barang yang sekuasamu. Jadi ada kita bersedekah, sedekah sunnah, nang apa? Nang sedekah itu sakamampuan kita aja sih. Jangan sampai kadada. Barang aja bersedekah itu saapakah asal ada. Dan memang saban Jumat juga ada aja celengan itulah, celengan. Jangan celengan tuh dicelengi aja. Apa ngarannya celengan ya itulah. Nyelewat celengnya nah. Lewat ya. Dibuat otak amal. Dibuati kada celeng dicelengi sidin. Jadi ada tuh yang kita buat telah. Ada yang menyatakan bahwa as-sadaqah banyak sedekah inilah as-sadaqatu tadfa'ul bala ya Nabi. Sedekah itu bisa menolak musibah. Nang seharusnya nang kita dapat musibah napakah? Nah, lantaran ada sedekah itu Allah tolakkan Allah kada jadiakan pengalannya bala musibah napa-napa katalah. Atau ada juga Nabi menyatakan obatilah penyakit kamu dengan sedekah. Ada nak itu bunyi hadis. Jadi di antara di antara yang bisa menyembuhkan penyakit itu adalah dengan bersedekah. Bisa jadi ada harta, sebenarnya harta itu hak orang lain yang ada di diri kita. Ada di situ. Harta itu sebenarnya harta hak orang lain. Nah, itu yang bisa menyebabkan timbulnya penyakit. Bahkan di dalam Al-Quran pun, di dalam hadis dinyatakan bahwa kebanyakan orang-orang yang sudah mati itulah hendak minta bulikakan lawan Allah. Banyak riwayat yang menyatakan kayak itulah. Minta hendak minta bulikakan, lalu Allah bertanya, munnya ikam hendak kubulikakan ke dunia, napa garang hendak ikam gawi? Yang diantaranya fa'asaddaqa wa akum minas salihin. Jawabannya, ulun hendak bersedekah ya Allah. Itulah. Berarti model menyesal di dunia kurang bersedekah. Harta misalnya banyak itulah, geus apa juga. Pasti juga akhirnya ditinggalkan itulah. Apalagi misalnya diri sudah tua, tanah banyak bisi. Geus apa? Misalnya tanah itu menggawi kada kawa jual. Itulah. Wakapakan ke masjid, geus apa ka tukarakan ke mana? Ke keramik kenapa katulah. Nang sekila ka ambal kah? Nang sekila pacangannya apabila ulang sembahyang di situ mengalir pacangannya pahalanya kaudah seorang. Munnya ditinggal nang tanah itu bisa jadi kena tanah itu kada jadi manfaat gasan seorang. Bahkan bisa jadi dosa munnya kada munnya ahli waris kada bujur-bujur ngarannya kada bujur-bujur menggunakan kesan kebaikan. Ya ada orang ke rumah pian ke rumah bagus yo orang Tuhan ulun ni ustaz banyak bala bisi tanah aja sidin ulun jual liu ini sapalih kalau kau lagi ulun apa kalau kau lagi mau urusnya sidin kau kebanyakan bisi tanah kalau kau lagi ulun mau urusnya nah gasan masjid gasan itu itu hebat tuh lah senapa ulun anak sudah sarjana yo sebertaan bagawian sudah berataan kada mau jualnya lagi, mau urus tanah tu kada mau lagi. Nya sudah nyaman pegawai di kantor mana adanya hakon bapak ngarannya. Bapak
di pomaan behimat tuh mana ada mau lagi nya. Lalu kada tapi itu urus nya baik ulun jual daripada ulun mati kada karuan. Jadi kena dibariakan sidin ke anu nah. Ya tuh bujur ulun. Kada salah pian tuh. Nah sedekah nilah. Dan jikalau sedikit sekalipun, yang penting ada. Ya orang bahari itu ada pian lah. Orang dahulu tuh bilanya orang telah tuntungan datang di masjid. Nah lalu ada orang bahari itu mulah makanan. Tulang dahulu pang wah ini jarang pang ada lagi. Karena ditarik orang guru ini pian. Ke rumah lu stomatnya. Adalah. Bisa benar ke rumah cuma ada banyak pang. Ke rumah stomat sekanya makanan. Do selamat je stomat makanan. Ba-4 ba-5. Non tu diamalkan orang bahari. Iya ini jarang pang tuh lah. Jarang wah ini ada. Nang maamalakan imbah hari Jumat tuh lah. Itu anu termasuk amalan nang mendatangkan rezeki. Nyepas orang biasanya tuh lah maapang lah orang datang sembahyang Jumat tuh pas lalaparannya biasanya. Itulah cocok banal lah ya ada nang apa nang sugi-sugi nila na tunggal kini sini sebenang memberi makan nih bah cocok banalon lior nih orang dahulu tuh kayak itu tuh lah caranya apa kada kawa banyak sedikit ba-4 ba-5 ba-2 ba-3 yang penting ada menarik kurang tuh dahulu. Jadi mulah makanan telah gasan orang nang datang di masjid. Maka hendaklah engkau himpunkan pada hari itu antara sembahyang dan puasa dan sedekah. Mun kawala sembahyang iya jisidin, puasa iya, cuma puasa ini digandeng banglah. Nah, digandeng lawan hari Kamis kah atau digandeng lawan hari Sabtu 2 hari gitu. Dan sedekah, jadi sedekahnya ada. Dan membaca Al-Qur'an, termasuk di antaranya apa? Membaca surah, napa ngarannya surah Al-Kahfi itulah. Amalan surah Al-Kahfi. Dan zikir jasidin. Zikirnya ada juga. Barang aja napa kanang dibaca Asmaul Husna kan misalnya itulah. Nya ada jumlah-jumlahnya Asmaul Husna itu. Misalnya nang ini ngarannya berapa jumlahnya nang diamalkan. Nah itu dirutinakan tuh Misalnya Imam Ghazali itulah menyuruh napa Hayyu ya Qayyum alfan jasidin 1000. Amalkan nah ini tuh. Amalkan saban hari termasuk hari Jumat zikirnya tuh Asmaul Husna. Mukammalatan jasidin nang sempurna lah 1000-nya. Jangan sampai kurang maksud. Nya disuruh sidin napa hendaklah ikam sugih jasidin kayak itu betawar. Imam Ghazali betawar hendaklah ikam sugih. Nang kedua hendaklah penderan ikam tu didengari orang. Bila ikam bapender orang ranai. Kadang nang ditangkis orang atau penderan enggak ada. Bila kita bapender orang kadawani menyanggah. Nah itu bawi-bawa aja kita telah. Hendaklah babinian lawan lalakian katujuh lawan ikam jasidin. Nah itulah tawaran Imam Ghazali ini lah. Nah, kullun nisa tora widadan jasidin. Napa setiap babinian itu kayak jatuh cinta lawan ikam. Nah ini cocok bana lawan lior ni lah. Cocok bana lawan lior. Lalakian babinian telah cuma hati-hati panglah. Kalau pinanang jatuh cinta nang sudah kada begigi lagi. Kada apa-apa lah. Nang penting suka maksudnya. Kadang jatuh cinta nang anu pang suka lawan kita tenah. Hendaklah muhaban itu berwibawa. Nah, mukarraman jasidin dimuliakan orang. Banyak benar hendaklah. Nah ya disuruh wakul jasidin baca olehmu ya hayyu ya qayyum alfan. Bacalah kalimat ya hayyu ya qayyum 1000 kali.
Nah, waktu malam. Boleh juga di waktu siang. Boleh malam, boleh siang. Silahkan. Nah itu zikir. Itulah. Yang penting kita tuh diamalkan karena Allah itu. Adapun fadilat atau keutamaan tuh insya Allah didapat ya. Dapat aja insya Allah. Asal kita mau aja membacanya. Kada lawas kada. Paling 4 jam. 4 jam. Kada sampai sejam lah. Bilanya istighfar 1000, salawat 1000, gitu 1000. Kada sampai sejam. Duduk aja. 4 jam. Kada sampai sana. Dan diberi Allah Ta'ala ilmu nang kala diberi lawan orang lain telah. Ada keistimewaan tersendiri diberi Allah. Beda-beda keistimewaan itu pemberian Allah telah. Cuma ada. Dan membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan i'tikaf. Ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala hari Jumat telah digabung. Salawat ini adalah puncak daripada segala amalan. Jadi salawat ini jangan sampai tertinggal ya kita. Sesakit apapun kita apakah telah jangan sampai tertinggal salawat ini. Karena itulah penghubung kita kepada kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin kuat napa salawat kita, semakin kuat napa tali hubungan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitanya aja nang mempererat hubungan itulah. Kalau Rasulullah itu sudah kuat menghubungi kita. Kitanya aja lagi nang bahimat pulang itulah. Dan orang-orang dahulu itu punya karamat yang luar biasa itu dikarenakan banyaknya sholawatnya kepada Nabi. Itu rahasia mereka. Rahasianya itulah. Banyaknya sholawat mereka itu. Nah itu lalu jadi kuatlah hubungannya kepada Rasulullah sehingga diberi Allah Ta'ala kemuliaan yang berlimpah. Bahkan para ulama menyatakan bahwa apabila seseorang tidak mempunyai guru pembimbing, orang ini kada bisi guru murabbi, mursyid nang membimbing menuju jalan akhirat nih. Nah lalu perbanyaklah membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak ujar ulama nang sampai orang nang wasil kepada Allah melalui perantara salawat ini. Kada kehitungan lagi banyak benar gitu. Jadi lorong kita diantaranya atau jalan kita diantaranya mencari keridhaan Allah itu dengan cara memperbanyak membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang penting kita tahu lawan menggawi gawi ya. Khusus lagi yaitu hari Jumat. Dan hendaklah engkau jadikan hari Jumat itu tertentu atau khusus bagi akhiratmu. Ini jam berapa jam? Hah? Kalau ay limpat. Limpat. Ada ulun semalam malam tadi dilanggar Umar tuh kehayalan sakan ulun balum sakanya lewat sudah mendengar kada makanya ulun bertakun dah kajulan bisa lewat limpat aja tapi ini berbunyi aja bang lah bunyi aja. Nah insyaallah malam Kamis dihadap masih tasyrik lah libur libur aja pengajian dulu.
Malam Kamis diadab. Insyaallah tasyrik masih. Hari tasyrik. Nah jadi khusus ujar hari Jumat itu jasidin untuk akhiratmu. Jadi ada orang-orang dahulu, orang-orang salihin dahulu itu hari Jumat itu memang khusus beperai, gawian ini beperai. Lalu beperai itu memang untuk apa? Untuk urusan akhirat sahaja. Anak beribadat aja kita. Jadi ke masjid tuh sungsung. Mun Imamul Ghazali inilah disuruh sidin sungsung tuh Bang. Jam 9 tuh sudah ada tuh di masjid. Lalu gawian tuh semalam tuh banyak benar kalau nang berapa sembahyang anunya aja, apa ngarannya tahiyatul masjidnya tuh aja tuh lah. Apa ngarannya sarakaatnya berapa? 50 kali kalau sudah Al-Ikhlas semalam. 50 kali. Jadi 2 rakaat 100. Nah jadi bujur-bujurun apa ibadat tuh lah, macam-macam pulang gawian yang lain. Baca apa surah Al-Kahfi macam-macam tuh lah. Sampai maghrib. Ini sampai maghrib bujur. Ini mulai seharian bujur di masjid nih lah. Hampir kadada itulah, jarang ada orang yang menggawin inilah. Tapi orang-orang dahulu banyak kayak. Namun kita ini kadada hampir kadada ngalih mencari nak kayak ini. Nang bujur-bujur hari Jumat itu memang khusus untuk beribadat. Jadi 6 hari sudah berusaha tentang penting ya kita. Nah hari Jumat sehari libur. Orang dahulu tuh kayak itu. Nah setahun, nah 12 bulan. Nah, 11 bulan. Nah sudah berusaha berhemat 11 bulan, sebulan. Nah sebulan tuh beperai. Amunnya kawa. Jadi sebulan Ramadan, nah itu beperai orang. Nah, jadi santai aja lagi beribadat aja lagi mintonya maksudnya. Ada orang bahari nang kayak itu nah. Ada wadah kita nih lah. Nah kayak itu Pang. Nah, maka nang parak-parak hari raya itu nang rami berjualan. Bulan puasa tuh lah. Nang raramiannya nang 10 hari napa? Baju macam-macam tuh lah. Berjualan di situ nang raminya guru aja kayak apa aja berjualan di situ aja lulun. Di situ Pang ujiannya tuh lah. Nah kita nih barang tahu barang tuh lah. Membaca riwayat orang dahulu kayak ini gawian orang dahulu mentu mudahan ya kawak ini menggawi akhirnya. Maka mudah-mudahan jadi kifarat atau kafarat bagi segala hari yang lain daripada hari Jumat itu. Wallahu a'lam. Jadi Jalsidin mudah-mudahan hari Jumat nang digawi seharian itu jadi kifarat bagi dosa-dosa nang telah dikerjakan selama 6 hari. Nah, jadi selama 6 hari. Nah itu menggawi kesalahan dan dosa. Nah hari Jumat itulah penebus daripada segala kesalahan itu. Habis sudah tentang Jumat, wallahu alam. Kemudian baru faslun fi adabis siyami. Ini satu pasal pada menyatakan tentang adab atau aturan yang benar dalam syariat kita. Ketentuan yaitu berpuasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyat wa kulli niyyatin salihah ila hadratil habib sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم